Lubię mówić do mikrofonu, dlatego jeżeli Państwo pozwolą, to przez mikrofon. Bardzo, bardzo serdecznie Państwa tutaj na spotkaniu Karasola przywitam. Dwie wielkie rzeczy spotkały się w jednym miejscu. Niesamowita inicjatywa twórców górnośląskich, którzy, tak jak mówiłem przed chwilą tutaj z panią z telewizji Sfera, zwykle nie wychodzą ze swoich domów, ponieważ niestety nas na Śląsku nauczono, że mamy się schować, a może ktoś nas znajdzie. Nie, wręcz przeciwnie, mamy wyjść, pokazać to, co jest dla nas najlepsze, to, co w nas jest najlepsze i to, w jaki sposób potrafimy to przetworzyć w działania artystyczne. Dzisiaj dźwięk, słowo, czyli połączenie dwóch wielkich sztuk. I ten dzisiejszy wieczór, to spotkanie Karasola w Kurorcie Kultury Gajowa 9 podzieliliśmy na dwie części. W pierwszej troszkę muzyki jazzowej, muzyki improwizowanej w wykonaniu młodych wykonawców z naszej prywatnej szkoły muzycznej Veno Studio, słuchaczy Studium Muzyki Rozrywkowej, tego zespołu, który pod moim kierownictwem bardzo niedługo próbuje, bo od paru miesięcy pracujemy wspólnie nad niezwykle trudną muzyką jazzową. Dlaczego jazz? Dlaczego jazz? Nie jesteśmy w Stanach, nie jesteśmy Afroamerykaninami, jesteśmy tutaj na Śląsku. No i właśnie moja żona się dokopała. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że pierwszy w Polsce jazz klub powstał w Zabrzu. Czy możecie mniej więcej podać, w którym roku? Jak myślicie? 59. 37. Bardzo blisko. Pierwsza i druga data mówi o dwóch różnych dekadach. Prawdopodobnie w 1937 roku grały tu zespoły dixielandowe, zespoły swingujące, ale z Berlina. A w 1959 już działał jazz klub, a powstał on w 1955 roku właśnie w Zabrzu, a zorganizowany on został przez studentów Politechniki Gliwickiej, Śląskiej oraz absolwentów gliwickich szkół muzycznych, którym w Gliwicach nie wolno było grać. W Zabrzu jednak powstał klub Huty Zabrze. On wtedy się nazywał klubem, który przy tym zakładzie przemysłowym się rozwijał i ten klub, jakby ten dom kultury umożliwił powstanie późniejszego stowarzyszenia Śląski Jazz Club, które kilka lat później, około właśnie tego roku 59, przeniosło się do Gliwic, ale pierwsze swoje kroki miało w Zabrzu. Oprócz tego, tutaj w Zabrzu dość blisko współpracujemy z Jazzową Asocjacją Zabrze, która przez 20 lat tworzyła festiwale muzyki improwizowanej, głównie w Zabrzu-Kończycach, ale miała też swoje takie miejsce koło Teatru Nowego, w tej kawiarni, gdzie notorycznie bardzo często odbywały się koncerty jazzowe. I my chcielibyśmy tutaj w Kurorcie Kultury jakby przedłużyć tą tradycję i koncertowanie na żywo, na scenie jak najbardziej propagować. Dlatego w pierwszej części chcemy Państwu zaproponować kilka utworów z szeroko rozumianej muzyki improwizowanej. To będzie ta część muzyczna. I tę część muzyczną w miarę znamy. Dla mnie osobiście druga część jest znacznie ciekawsza, ponieważ wtedy Państwo jako twórcy słowa, twórcy prozy i poezji będziecie przedstawiać swoje własne dokonania literackie. Przedstawiać osobiście, z tego co wiem, będzie taka sytuacja, kiedy twórca będzie mówił swoje własne teksty, ale będziecie też przedstawiać ustami, interpretacją bardzo utalentowanych aktorów, którzy
będą interpretować i będą przekazicielami między twórcą a odbiorcą, czyli nami. I w tym, no właśnie, cały czas, wybaczcie Państwo, że tak długo w tej chwili mówię, ale czekam na naszą skrzypaczkę, bez której nie zaczniemy koncertu jazzowego, więc będę w tej chwili w jakiś sposób tutaj wypowiadał się dłużej. Na temat słowa i literatury niewiele mogę powiedzieć. O tym na pewno wprowadzą twórcy sami oraz twórcy Karasola. Mogę coś na temat Karasola powiedzieć. To się wszystko kręci. I to dzięki naszym działaniom wspólnym ten karasol ma się kręcić coraz szybciej. Ci twórcy, którzy biorą udział w tych działaniach, mają być jakby wywindowani wyżej, wyjść poza, jakby urwać się z tych pewnych ram, nazwijmy to lokalności, wyjść szerzej. Niezwykle ciekawa inicjatywa, której tutaj twórcami są pan Aleksander Lubina oraz pan Ginter Pierończyk. Za chwilę oni będą mogli też Państwa tutaj na pewno swoim słowem przywitać osobiście. Powoli będę zapraszał już zespół, aby się jeszcze... Tak. Moja ukochana żona, co ja bym bez niej zrobił. Zapraszam powoli zespół jazzowy, Młody Jazz z Venus Studia. Młody Jazz z Venus Studia rozkłada się w pełnym składzie. Wystąpi dla Państwa w składzie Magdalena Kucharczyk, wokal, skrzypce, Magdalena Wręczycka, wokal, Agata Kornacka, fortepian, Sebastian Sokołowski, gitara basowa, Wojciech Bębenek, gitara elektryczna, Kamil Przybyła, organy Hammonda oraz Dawid Konwand, perkusja. Coś mi tu spada? No, już nie spada. A wykona dla Państwa 5 utworów. Pierwszy to klasyczny blues march wprowadzający Benny Golson i perkusja. Następnie coś balladowego, Turn Me On, Nowy Jones. Jako trzeci bardzo znany temat Duke'a Ellingtona, Set in Doyle, instrumentalnie, a potem magnetyczny wokal i In Sentimental Mood. To zaśpiewa dla Państwa Magda Wręczycka. A na koniec My Favorite Thing i zaśpiewa Magda Kucharczyk. Młody jazz z Venus, oni się już montują, a Państwa zapraszam na część muzyczną.
mieszkaniowców.